pyaw kabu gara ai i, Christmas ahkying aten rai u ga i, yawng hpe e Merry Christmas, Happy Christmas ngu nna e shawng nnan e shakram ai hku re i. Dai ni e ndai Christmas mungga hpe e tsun lu na ahkaw ahkang hpe e hkam la lu ai majaw, shawng nnan e Yehowa Karai Kasang hpe e chyeju shakawn ai hku re, mungga tsam ya ai sara hpe ma chyeju dum ai hku re i. Yang gaw, dai ni anhte ni rau sha i Karai Kasang a mungga kaw na rau sha jawm hkam la lu na matu i, anhte Christmas ahkying aten ladaw rai nga ga ai hte maren i, anhte Christmas mungga hpe e rau sha i jawm hkam la sa wa ga, ngu nna e tsun mayu re. Yang gaw, lata san tawn da ai Chyum daw hpe e shawng nnan hti mayu ga ai. Roma laika tawkba 15, kaji 33 hpe hti na re. Ya ngwipyaw ai a npawt Karai Kasang gaw nanhte yawng mayawng hte rau anga nga u ga law. Matut nna e, Luka laika tawkba 2, daw kaji 14 hpe e hti na re. Matsaw lahta jang e, Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law. Ndai Chyum daw hpe e mahta rai nna e, dai ni na anhte na la na mungga ga baw gaw i, ngwipyaw simsa madu ngu nna e mungga ga baw hpe e jaw tawn da hku re ai. Yang gaw, dai ni anhte Christmas ngu ai hkying ten hta e, Christmas du wa yang yawng gaw i, anhte ni kabu ngwipyaw lam hpe anhte ni hkam la lu nga ga ai. Yawng gaw kabu ai i, anhte galang kaji ten hta e, hpa majaw anhte ni kabu rai n chye ai, tim Christmas du wa yang kabu ai i, anhte lamang ni nga ai i, hkrai singking ni hkawm ai i, kabu pyaw ai i, anhte mana nam hkying ten hta mung i, shawng shana kaw na anhte ni lamu kasa hkawm ai i, kabu gara shiga ni hpe ndau shana ai i, kabu pyaw ai zawn i, anhte dum nta masha ni mung kabu gara hte hkap tau hkalum la lam hpe e mu mada lu shaloi gaw, yawng gaw kabu chyeju hpe e hkam la lu ai i, kabu gara lam hpe e mu mada lu hku re i. Yang gaw, ndai shata, December shata gaw i, kaga shata hta na laklai rai nna i, anhte yawng i, shinggyim masha yawng i, kabu gara lam hpe e mu mada lu nga ga ai i. Yang gaw, nkau mi gaw i, anhte n kam n sham ai ni mung i, kabu pyaw lu hpe mu mada lu ai i, Christmas i, Christmas i, shatsawm jahtap ai lam ni i, decoration ni, Christmas light ni hte i shatsawm jahtap ai i, tinang a dum nta hta e Karai Kasang hpe n chye ni rai timung i, shatsawm ai lam ni hpe galaw tawn da lam hpe mung mu lu ai i, ngu nna e, anhte ndai magam bungli ni hta rai timung i, Christmas ten hta gaw grau nna bungli kyin wa lam hpe ma mu lu le i, anhte Christmas du wa yang gaw bungli mung grau kyin wa i, yu shaloi gaw, anhte ndai gat dut ai ni mung grau nna e lu dut ai lam hpe ma mu mada lu ai i, masha grau mari mare majaw, dut lu dut sha lam hta mung grau nna dut pyaw ai, dai zawn sha mari ni mung i, mari pyaw hpe ma mu lu le, hpa majaw nga discount ni grai jahkrat ai i, yang gaw, mari ni na matu mung mari pyaw ai, kabu gara lam hpe ma mu mada lu nga ga ai i, n kam n sham ai ni rai timung, kam sham ai ni rai timung i, ndai Christmas ahkying ten ladaw hta gaw kabu gara ai i, lam ni hpe e galaw lam hpe ma mu lu hku re i. Rai yang gaw, hpa majaw anhte ni kabu lu ga a ta i, anhte n kam sham ai ni timung kabu pyaw lu ai zawn, anhte kam sham ai ni mung i, Christmas hkying ten hta gaw kabu pyaw lu ai, hpa majaw nga yang, dai ni shangai chyinghkai sa wa ai i, Madu Yesu Hkristu gaw i, anhte mungkan shinggyim masha yawng a matu i, yubak kaw nna hkye moi hkrang shaw la na matu shangai chyinghkai sa wa ai i, ndai kanan, dai ni anhte shinggyim masha ni a matu i, kabu hpa shiga rai nga ga ai i, yawng mungkan shinggyim masha yawng a matu i, dai ni mungkan ga de e du sa wa sai re ai i, ndai gaw i, anhte hpe kabu pyaw shangun lu ai i, anhte hpe e i, anhte a myit masin kraw lawang hta e i, Madu Yesu Hkristu du sa wa ai lam rai nga ga ai i, anhte hpe kabu pyaw shangun lu ai a namchyim i, Christmas namchyim, Christmas a lachyum rai nga ga ai. Yubak lu ai shinggyim masha ni i, Karai Kasang hte anhte ni tsan gang mat wa sai i, Karai Kasang a ga hpe anhte ni n madat mara majaw, Karai Kasang hte e anhte ni shawng de e rau hpawng rau de lu ai rai timung, n madat mara ai marang e, i, anhte shawng na Adam hte Ewa yan hkawng a majaw, i, madat mara lam ni n nga mat ai marang e, Karai Kasang hte e, shinggyim masha ni a htinglu htinglai lam ni, anhte ni, i, hka bra ra mat ai. Karai Kasang hte tsang gan mat wa ai, i. Rai timung, dai hting, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang hte e anhte shinggyim masha ni bai htinglu htinglai wa lu na matu bai htingram ya ai, i, simsa lam hpe jaw ya ai, ngwipyaw lam hpe jaw ya ai Madu dai ni anhte hte rau, i, mungkan ga de du sa wa sai, anhte gaw shangai chyinghkai sa wa sai, i, ndai gaw anhte a matu ngwipyaw kabu gara ai, ngwipyaw simsa lam hpe e jaw ya lu ai Madu du sa wa ai, i, kabu gara shiga rai nga ga ai, i. Rai yang, i, maga mi hta anhte ni kabu pyaw lu ai zawn, i, maga mi hta e n lu kabu ai ni mung law law, i, nga nga ga ai, i, dai gaw majan a majaw, i, amyu myu, majan byin sai kaw na gaw, i, kadai mung, i, n pyaw lu ai, i, hkrit tsang ra ai, i, hprawng yen hkawm ra ai, amyu myu, jam jau jam hka hkrum nga ai ni law law, i, n lu kabu ai ni mung law law nga ga ai, i, myit daw myit hten hkrum ai ni, i, myit mada shara n lu mat sai zawn rai nna, i, hkam sha taw ai ni, i, Christmas ten hta e n lu kabu pyaw lu ai, i, majan a majaw, i, hpyen tsinyam, koi yen hkawm ra ai, i, majan a majaw dinghku masha ni n hkum mat ai, i, majan a majaw, i, tsinyam tsindam hkrum sha nga ai ni, amyu myu mayak manghkang a majaw, dinghku mayak manghkang a majaw, i, hkrum sha taw nga ai ni, wenyi lam hta e, i, anhte ni tsinyam hkrum sha taw nga ai ni law law dai ni mungkan hta mung nga nga ga ai re ai, i. Dai majaw maga mi hta anhte ni kabu pyaw lu ai, Christmas hkyingten hta kabu pyaw lu ai zawn, i, maga mi hta e, dai ni, i, n lu kabu pyaw lu ai shinggyim masha ni mung law law, i, dai ni anhte mungkan ntsa hta e nga nga ga ai re ai, i. Rai yang, i, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai gaw, i, kadai a matu ta, i, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai sa wa gaw, i, kadai ni ngwipyaw lam hpe e hkam la lu na rai nga ga ta, ngu ai lam hpe e, dai ni anhte ni, i, Chyum laika hta e yu dat ai shaloi, i, myit hta ma kalang mi hti mat wa sai, i, Luka laika daw ba 2, kaji 14 hta e, matsaw lahta chyang e, Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law, nga i, ndai gaw e. Dai ni kadai ni, i, Christmas ahkying ten ladaw hta e, ngwipyaw lam hpe e hkam la lu na rai nga ga ta, nga yang e, shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law, nga nna i, ndai Chyum laika hta e tsun tawn da i yang gaw, shi ngu shaloi gaw Karai Kasang i, Karai Kasang awng sharawng ai masha ni hta e ngwipyaw ai chyeju hpe e hkam la lu na re, nga nna ndai Chyum laika hta tsun tawn da hku re ai i. Rai yang i, Karai Kasang awng sharawng ai masha ni gaw kadai ni rai nga ga ta, nga yang i, Karai Kasang awng sharawng ai masha ni gaw dai ni i, shangai chyinghkai sa wa sai i, anhte yubak lu ai shinggyim masha ni hpe e hkye hkrang la na matu du sa wa sai, hkye la madu hpe e hkap la kamsham nna, hkap tau hkalum la ai ni yawng hta e, dai ngwipyaw kabu gara ai chyeju gaw hkam la lu na rai nga ga ai i. Yesu Hkristu hpe e hkye la madu ngu nna hkap la kamsham let e, shi hpe hkap tau hkalum la ai ni i, shi hpe shara jaw ai ni i, shi hpe e i, anhte ni hkap tau hkalum la shakawn shagrau ai ni yawng a ntsa hta e, dai ngwipyaw ai gaw da hkam la lu na rai nga ga ai, nga nna i, ndai Chyum laika hta mu mada lu ai i. Dai re majaw i, dai ni anhte ndai Christmas ngu ai shaloi gaw i, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai i, anhte lam hpe e bai myit yu dat ai shaloi i, Madu Yesu Hkristu shangai wa ahkying aten ladaw hta e, anhte ni hpa baw hpe e mu mada lu a ta, nga yang i, Madu Yesu Hkristu shangai wa sai i, anhte ndai maumwi hta e, ndai myit dat ai shaloi gaw yawng gaw i, anhte sagu rem ai ni hpe mu mada lu ai i, hpaji rawng ai ni i, anhte ni lamu kasa ni hpe anhte ni i, Madu Yesu Hkristu shangai wa ahkying ten hta e, anhte ni gaw i, shang lawm, ndai ni shang lawm ai lam hpe e mu lu hku re i. Anhte gaw dai zawn sha, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai sa wa na kabu gara shiga hpe e shawng nnan e i, sa htawn tsun ai i, hkam ai, sa tawn sun hkam ai masha ni gaw kadai rai nga ga ta nga yang, sagu rem ai ni re lam hpe e Chyum laika hta mu mada lu ai, ye. Nang gaw Luka laika daw kaba 2 kaji 10 hta e hti yu shaloi gaw, ye, dai majaw, lamu kasa gaw, hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa rin nngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai, ye. Ndai Chyum daw hpe yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai sa wa na ahkying ten hta e, shawng nnan e, ndai kabu gara shiga hpe e, na lu ai ni gaw, e, sagu rem ni re lam hpe e, mu mada lu ai, e. Rai gaw, dai hkying ten hta e, sagu rem ai ni ngu gaw, grai nna e, shanhte ni matsan mayan rai nna e, ndai Roma hpyen ni a up hkang ai kata hta e, shanhte ni grai hkrit tsang let e, i, nga taw ra ahkying aten mung rai nga ga ai, i, hta sha n-ga, kasi la ai shara hta e, shanhte ni sagu ni hpe rem rai nna, i, Roma hpyen la ni galoi e, shanhte ni hpe sa gasat nna, i, hkrit tsang ra ai ahkying aten hta shanhte ni nga taw ai, i, myit hta e myit kaji karen ai, i, tsinyam tsindam ni hpe hkam sha ai, i, matsan mayan hkrum sha nga ai ahkying aten ni re ai, myit hta n ngwi n pyaw ai, i, matsan mayan rai let e, sagu ni hpe e, rem taw ra ai ahkying aten ni re lam hpe e mu mada lu ai, shanhte hta ngwi pyaw lam ni n nga ai, i, galoi mung hkrit tsang let e, shanhte ni nga taw ra ai. Dai re majaw, i, shanhte ni ala dingda nga gaw, shanhte hpe hkye la na Meshiya, i, Yuda hkawhkam shangai chyinghkai sa wa na hpe shanhte ni galoi mung la dingda taw nga ai ahkying aten mung re lam hpe e wa mu mada lu ai, i. Dai shaloi e, i, lana mi na ahkying ten hta e, lamu kasa langai mi gaw, i, shanhte kaw pan pru rai nna e, kabu gara shiga, i, sa tsun ai lam hpe mu lu ai, i, dai gaw, hkum hkrit myit nga i, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa rin nngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai, nga nna i, kabu gara shiga hpe e sa htawn tsun ai, i. Hkum hkrit myit nga i, nanhte yawng a matu i, kabu gara shiga ngai gun sa wa sai, dai gaw, dai ni na nhtoi hta i, hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai, nga nna e, kabu gara shiga hpe e, sa htawn tsun ai lam hpe e, mu lu hku re i. Rai yang i, dai hkying ten hta e, ndai sagu rem ai ni gaw, shanhte ni grai hkrit tsang let e, sagu sin let e nga ra taw shaloi, i, shanhte ni grai hkrit kajawng let e, i, ndai gaw, yupmang re kun, shingran re kun, kaja wa rai nga kun nga na, kajawng kaja rai na, shanhte ni dum hprang wa, i, grai, i, hkrit tsang ai hte e, kaning re hpa wa re kun nga na, shanhte ni kajawng ai hte rai na, shanhte ni, i, ndai zawn rai, kabu gara shiga ni hpe e, shanhte ni hkam la ai shaloi e, shanhte na myit karaw kata hta e, kaja wa nan e, i, lamu kasa a shiga hpe e, shanhte ni kaja wa nan e, madat hkam la ai, i, kamsham ai, hkap la ai lam hpe ma mu mada lu hku re, i, hkrit mung hkrit ai, kajawng mung kajawng ai, i, ndai gaw, i, yupmang kun, i, shingran kun, rai timung, i, dai lamu kasa tsun ai kabu gara shiga hpe shanhte ni teng sha hkap la kamsham let e, i, kaja wa nan e Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai ai shara Betlehem de e lu hkra, shanhte ni sa ai, i, lamu kasa tsun dat ai shiga hpe na ai hte kalang dat shanhte ni, i, dai Yesu shangai chyinghkai ai shara, i, Betlehem mare de shanhte ni sa mat wa nna e, shangai chyinghkai wa sai Madu Yesu Hkristu hpe shanhte ni mu shaloi e, sa du nawku let e, shakawn shagrau, i, Yesu Hkristu hpe hkap tau hkalum la ai, myit masin karaw lawang hta shanhte ni, i, hkap tau hkalum la lam hpe e, mu mada lu ai hku re, i, shaloi shanhte hta e, dai Madu kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpe e hkam la lu ai. Mayat gaw hkrit tsang ai, i, kaning re ai, Roma hpyen la ni a, i, shanhte hpe e gasat gala na wa na kun, i, kaning re ai, i, tsinyam tsindam ni hkrum sha wa na kun ngu, galoi mung hkrit tsang let e nga taw ra, rai timung, i, dai shangai chyinghkai wa sai, kabu gara shiga hpe hkap la let e, Yesu hpe e hkap tau hkalum la shaloi, dai Madu kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju ni hpe hkam la let e, shanhte ni, i, Yesu Hkristu hpe hkap tau hkalum la let kabu gara hte e bai wa lu ai, i, ngut nna e, shanhte sha kabu pyaw lu n re i, dai hkam shanhte ni hkam la lu ai, i, shiga ni hpe e, kaga ni hpe mung bai htawn tsun let e, manang wa hpe e, masha ni hpe mung kabu pyaw shangun lu ai, i, chyeju ni hpe e hkam la lu ai lam hpe e, mu mada lu ai, i, yang gaw ndai hpe yu dat ai shaloi gaw, i, dai ni, i, shangai chyinghkai wa sai Madu Yesu Hkristu hpe e hkap tau hkalum la ai marang e, dai Madu kaw na ngwipyaw ai chyeju hpe e anhte ni hkam la lu nga ga ai, i. Dai ni shangai chyinghkai sa wa sai Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe e ngwipyaw simsa lam hpe jaw ya lu ai Madu rai nga ga ai, i. N ngwi n pyaw taw, i, n sim n sa ai lapran hta e anhte hpe ngwipyaw lam hpe jaw ya lu ai, simsa lam hpe jaw ya lu ai, i. Anhte hpe e tsawra myit hpe e jaw ya lu ai Madu Yesu Hkristu anhte kaw e shangai chyinghkai sa wa sai re, i. Dai majaw Christmas ngu ai, Christmas ngu ai gaw, i, Karai Kasang a tsawra myit kaba hpe e hkam la lu ai ahkying aten mung re ai, sumsing kumhpa hpe anhte ni hkam la lu ai, Karai Kasang a, i, kaba dik ai, i, tsawra myit hpe e hkam la lu ai ahkying aten mung rai nga ga ai re majaw, i, dai ni mungkan shinggyim masha ni anhte ni kabu pyaw lu ga ai, i, tsawra myit hpe hkam la lu ai, timung, dai ni n lu kabu lu ai, i, hkam sha taw nga ai ni a matu mung, i, dai ni, i, ndai Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai sa wa ai kabu gara shiga gaw, i, ndai zawn na, matsan mayan, i, grai hkrit tsang taw nga ai ni, i, myit hta e myit mada shara n nga masai zawn hkam sha taw nga ai ni a matu, i, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai sa wa ai lam re ngu ai lam hpe mung, ndai, i, Chyum laika hta e mu mada lu ai hku re ai, i, myit mada shara n nga masai ni a matu, i, tsinyam tsindam hkrum sha taw nga ai ni a matu, i, yawn hkyen hkrum sha taw nga ai ni a matu, i, dai ni Yesu Hkristu gaw mungkan ga de du sa wa re ai, i, nang ngai yawng a matu shangai chyinghkai sa wa re, i, shi hpe hkap la kamsham ai ni, dai Madu kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju ni hpe e hkam la lu na rai nga ga ai re ai, i, ngu nna i, Matut nna e, Madu Yesu Hkristu shangai wa ahkying ten hta e, i, hpaji rawng ai ni mung, i, Madu Yesu hpang, Madu Yesu kaw sa rai nna e, Yesu hpe hkap tau hkalum la lam hpe e, anhte ni mu mada lu ai hku re ai, i. Mahte laika hta e yu dat ai shaloi, Mahte laika daw kaba 2, Mahte laika daw kaba 2 kaji 11 hta, dai nta hta e shang bang wa ma yang, dai ma kaji hte shi a kanu Mari hpe shanhte mu mu ai rai nna, lahput hput di let shi hpe nawku mu ai. Tinang a sut sumpu hpaw nhtawm, shi hpe aja, lawban hte mura ngu ai kumhpa hpe sak mu ai. Madu Yesu Hkristu shangai wa ahkying ten hta e, Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni mung, i, shagan hpe yu rai nna, laklai shagan hpe mu shaloi ndai gaw, i, Yuda hkawhkam shangai wa sai, ngu ai hpe shanhte ni chye ai majaw, i, grai tsan ai shara kaw na, i, shanhte ni sa wa ai, i, dai hkying ten hta i, hpa mawdaw ngu mung n nga, i, hpa transportation ngu hpa n nga, shanhte i, gaw lam hte e sa wa ai, i, grai tsan ai shara kaw na shanhte ni, Betlehem mare du hkra shanhte ni, Madu Yesu Hkristu hpe e sa let e, ma chyangai hpe e sa mu let e, shanhte ni Yesu Hkristu hpe e sa hkap tau hkalum la lam hpe mu lu ai, i. Ngu nna e, shanhte hta e, Yesu Hkristu hpe e sa du nawku hkap tau hkalum da sha n-ga, shanhte ni hta e la sa ai, i, shanhte manu shadan ai, aja, lawban, mura ngu ai, i, ndai kumhpa ni hte e, Yesu Hkristu hpe e kumhpa ma ai lam hpe mung, sak jaw ai lam hpe mung, mu mada lu ai hku re ai, i, ndai hpe yu dat ai shaloi gaw, i, ndai aja, lawban, mura ngu ai gaw grai nna manu dan ai, i, kumhpa ni rai nga ga ai, i, ndai gaw hkawhkam ni hpe e sak jaw ai, i, kumhpa ni rai nga ga ai re majaw, i, Madu Yesu Hkristu gaw, i, Yuda hkawhkam paw pru sai, i, ngu ai lam hpe e, i, shanhte ni shakawn shagrau ai, shagrau sha-a ai, hkap tau hkalum la ai lam mung re ai lam hpe ma mu mada lu ai, i. Ndai gaw, dai ni anhte ni Christmas kumhpa ni, Christmas kumhpa ngu ai, i, anhte nanhte gat hkan e ma, i, kumhpa ni law law hpe e, dut ai lam, dut ai hpe mung mu mada lu na re, ndai gaw, i, dai ni Madu Yesu Hkristu shangai wa ahkying ten hta e, ndai hpaji rawng ai ni, i, Sinpraw mung na hpaji rawng ai, shanhte ni, i, Yesu Hkristu kaw e, sak jaw ai, i, ndai kumhpa ni hte sak jaw ai, i, tsawra myit madun ai, i, Yesu hpe hkap tau hkalum la ai lam ni hpe e mu mada lu ai zawn, dai ni, i, Christmas ahkying ten hta, anhte ni shada da, i, anhte ni kumhpa ni shagrau hkat ai, kumhpa ni jaw hkat ai, i, ndai gaw, i, Madu Yesu Hkristu a marang e, i, Christmas kumhpa ngu ai hpe anhte ni jaw ai lam hpe ma mu mada lu ai, i, shawng nnan Madu Yesu Hkristu jawng anhte hpe e kumhpa kaba jaw ya ai, i, dai gaw, tsawra myit kumhpa, i, anhte hpe matsan dum la ai, anhte hpe hkye la ai, i, anhte hpe e, i, mara dat ya ai, i, kaba dik ai kumhpa kaba anhte hpe shawng jaw ya sai re ai, i. Dai majaw, dai ni mungkan ga de du sa wa, anhte yawng hpe e, kaba dik ai kumhpa anhte hpe shawng jaw ya ai. Dai majaw, Christmas ngu ai gaw jaw ya ai, i, lachyum hpe mung mu mada lu ai, i, Madu Yesu Hkristu shawng anhte hpe e tsawra myit hpe e jaw, madun dan ai, i, Karai Kasang a sumsing kumhpa hpe e hkam la lu ai ahkying ten re, i, sumsing chyeju hpe e hkam la lu ai, i, dai majaw, i, dai ni anhte ni mung, i, Madu Yesu Hkristu shawng anhte hpe tsawra myit hpe e madun dan ai zawn, anhte ni mung dai ni Christmas ngu ai ahkying ten hta e shada da tsawra myit hpe madun dan ra ai, shada da e ndai mara dat hkat ya ra ai, shada da e anhte ni matsan dum hkat ra ai, i, anhte hta kaji kadun ai, i, anhte hta e ra rawng gawng kya ni hpe e, anhte hta e lu lawm ai, i, hte e anhte ni gaw shanhte hpe karum shingtau la ra ai, ngu ai lam hpe e, anhte ndai, i, mungga kaw na e, Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe e yu dat ai shaloi gaw, i, ndai lam ni hpe mu mada lu ai hku re, i, Christmas ngu ai ahkying ten hta anhte ni shada da tsawra myit ni hpe madun hkat ra ai, i, mara ni hpe e dat hkat ya ra ai, i, shada da e matsan dum la, karum shingtau hkat ya ra ai, i, ndai hpaji rawng ai ni, shanhte hta lu lawm sa ai aja kumhpa, kumhpaw kumhpa hte e, Yesu Hkristu hpe e sa kumhpa ai, i, dai ni anhte ni tat tut Madu Yesu Hkristu hpe anhte ni n lu jaw ai rai timung, dai ni anhte hta kaji kadun taw nga ai ni, i, yak hkak jam jau hkrum sha taw nga ai ni hpe anhte ni, dai ni myit dum ra ai ahkying aten ni mung rai nga ga ai, i, karum shingtau ra ai, i, pawn ba la ra nga ai ahkying aten re ngu ai lam hpe e, ndai Christmas ahkying aten hta anhte ni, i, mu mada lu ai hku re ai, i, ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe e hkap tau hkalum la ai, i, lam, i, hpaji rawng ai ni, Yesu Hkristu hpe hkap tau hkalum la lam re ai, i, shaloi e, i, ndai hpaji rawng ai ni mung, i, Yesu Hkristu hpe shanhte ni kumhpa hte sak jaw ai, i, shanhte sa du nawku ai, shaloi shanhte ni mung grai kabu ngwipyaw ai chyeju ni hpe e hkam la lu ai lam hpe ma mu mada lu ai hku re, i, ndai gaw, Madu Yesu Hkristu shangai wa ahkying ten hta e, Yesu Hkristu hpe e hkap tau hkalum la ai, i, ngu nna e, lamu kasa ni mung lawm ai, i, lamu kasa ni gaw, i, dai kabu gara shiga hpe, i, shawng nnan htawn tsun ai ni re ai, i, shanhte ni Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ahkying aten hta mung, i, lamu kasa ni wunawng wuwa ga daka, i, yu hkrat wa nna, dai Madu Yesu Hkristu hpe e hkawhkam, i, mungkan chying na hkawhkam hpe e shanhte ni kabu gara hte e hkap tau hkalum la lam hpe e mu mada lu ai, i, ngai gaw, Luka laika daw kaba 2, i, daw kaji 13 hta e, ya dai lamu kasa hte rau, lamu na wunawng wuwa ga daka a kajawng sha dan pru nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, masaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law, nga i, ndai gaw, sagu rem ai ni hpe kabu gara shiga anhte ni sa htawn tsun ai, i, shaloi shanhte ni mung, i, dai shaloi, i, ndai lamu kaw na, lamu kasa ni, wunawng wuwa, i, yu hkrat wa nna e, jai shangai wa sai, i, hkye la Madu, i, mungkan ting a hkawhkam, i, hpe e, shanhte ni shakawn shagrau ma ai, nga i, ndai gaw, Yesu Hkristu hpe hkap tau hkalum la lam hta e, lamu kasa ni mung shang lawm ai lam hpe e mu mada lu ai hku re ai, kabu gara ai hte e shakawn kungdawn ai, i, kabu gara shiga hpe e htawn tsun ai, shakawn kungdawn ai, i, dai, anhte mani mana mung, i, lamu kasa hkawm ai, i, kabu gara, ndai kaw na rai nga, i, ndai mungga hta e anhte ni, i, galaw ai lam rai nga e, mungga hta e lawm ai hte maren e, lamu kasa ni e, kabu gara shiga hpe ndau shana ai e, anhte dum nta langai hpang langai e, mahkawn yungwi ni hte e, tsun shana ai lam rai nga e, kabu gara shiga hpe e, htawn tsun ai lam gaw, ndai kaw na anhte ni hpang wa re ai e, lamu kasa ni e, shanhte ni e, kabu gara shiga hpe e htawn tsun ai majaw e, dai ni anhte ni e, Christmas hkying ten hta choir singing ngu gaw ndai kaw na hpang wa e, Madu Yesu hkye la Madu shangai wa sai e, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe e, yubak kaw na hkye moi hkrang shaw la na matu e, Madu Yesu Hkristu gaw anhte nang ngai yawng a matu e, shangai chyinghkai sa wa sai ngu ai, lawt lu ai chyeju hpe e jaw ya lu ai matu e, anhte hte rau rai sai, anhte ni gyit hkang tawn da lam mahkra kaw na, n ngwi n pyaw, n sim n sa lam mahkra kaw na, ngwipyaw simsa lam hpe e jaw ya na matu e, shangai chyinghkai sa wa sai ngu ai, kabu gara shiga hpe e anhte ni htawn tsun ai e, anhte dum nta langai hpang langai e, kabu gara shiga hpe e htawn tsun ai lam rai nga ga ai e. Gaw dum nta masha ni mung kabu gara hte hkap tau hkalum la ai shaloi gaw, dai kabu gara hte hkap tau hkalum la ai dum nta ni hta e, Karai Kasang kaw na e ngwipyaw ai chyeju ni gaw e, dai nta hta e, tut e hkam la lu na re lam hpe mung e, anhte ni kamsham nga ga ai, hkap la nga ga ai re e, yang gaw, ndai gaw e, Madu Yesu Hkristu hpe e hkap tau hkalum la ai e, Yesu Hkristu hpe e shara jaw ai lam re e, Yesu Hkristu hpe e, anhte ni shakawn shagrau ai, shi hpe e hkalum la ai ni gaw, dai Madu kaw na e ngwipyaw ai chyeju ni hpe e hkam la lu nga ga ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai e. Yang gaw, maga mi hta yu dat ai shaloi gaw e, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai hkying ten hta e, Yesu Hkristu hpe e n lu hkap tau hkalum la ai masha ni mung nga lam hpe e mu mada lu ai, Yesu Hkristu hpe shara n lu jaw ai e. Dai gaw e, anhte Mahte laika daw kaba 1 kaji 3, 1 kaji 3 hte 4 kaw hti ai shaloi e. Mahte laika daw kaba 1 kaji 2, kaji 2 kaw na 3, 4 hpe hti na re e. Herod hkawhkam dai ga hpe na jang, shi hte Yerusalem na yawng hte rau myit kahpra nga ma ai rai nna, dai amyu a hkinjawng agyi ni hte laika ka ai sara ni, nlang hte hpe jahpawng da nhtawm, Hkristu hpe kanang shangai dat na maru ta, nga nna shanhte hpe jasan mu ai. Ndai gaw e, yu dat ai shaloi, Herod hkawhkam gaw e, Madu Yesu Hkristu Yuda hkawhkam shangai wa na, ngu ai e, ndai hpaji rawng ai ni a n-gup ga kaw na na ai shaloi shi hkrit kahpra ai nga e, hkrit kahpra majaw, laika ka ai sara ni hkinjawng ni hpe jahpawng la nna e, gara shara hta e, Madu Yesu e, ndai Yuda hkawhkam gaw shangai wa sai, ngu ai hpe e, shanhte ni e, shanhte ni sagawn nga ai lam hpe e mu mada lu hku re e. Yang gaw ndai gaw e, Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ahkying ten hta e shi e, Yesu Hkristu hpe n lu hkap tau hkalum la ai e, hkrit kahpra let e kajawng ai e, Yuda hkawhkam e shangai wa sai e, ndai Yuda hkawhkam hpe e shi n lu hkap hkalum la ai majaw, Yesu Hkristu shangai wa ahkying ten hta shi ngwipyaw lam hpe n lu la ai, galoi mung e hkrit kajawng let e, hkrit kahpra let e nga, hkrit kahpra let e nga ai lam hpe e mu mada lu ai e. Yang gaw, ndai gaw Madu Yesu Hkristu shangai wa ahkying ten hta e, Yesu hpe e shara n lu jaw ai, n lu hkap tau la ai shaloi gaw e, anhte hta e ngwipyaw lam hpe n lu la lu ai, hkrit tsang ra e, hkrit kajawng let nga ra lam hpe e ni mu mada lu nga ga ai re ai e, ngu nna e, Luka laika daw kaba 2 kaji 7 hta mung e, Betlehem masha ni Yesu Hkristu hpe n lu hkap tau hkalum la ai, dai gaw e, Chyum laika hta yu dat ai shaloi e, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai sa wa na shaloi e, ndai Yawsep hte Mari yan hkawng gaw e, ndai Betlehem mare hta du ai shaloi gaw, shangai chyinghkai na shara manam jarawp hta e, anhte ni sa e, hkan tam ai shaloi e, manam jarawp madu ni shara n nga masai, nga na e, shara n jaw ai e, shaloi gaw, dumsu ulawng hta e nga ai e, shara hta e, Madu Yesu Hkristu hpe e, shangai chyinghkai la e, dai shara hta sha Yesu Hkristu gaw e, shangai chyinghkai sa wa lam hpe mu shaloi gaw e, ndai Betlehem masha ni mung Yesu Hkristu hpe n lu hkap tau hkalum la ai, hpa majaw nga yang, shanhte a kambau magam bungli hpe sha anhte ni madung dat ai e, aten n lu jaw ai, shara n lu jaw jaw ai marang e, shanhte ni mung n lu kabu pyaw lu ai, i, nang gaw, Yesu Hkristu hpe e, i, n lu hkap tau hkalum la ai ni mung, i, dai ni anhte Chyum laika hta yu dat ai shaloi e, Herod hkawhkam, i, Yesu Hkristu hpe n lu hkap tau hkalum la ai, i, ndai gaw, hkinjawng ni laika ka sara ni, i, dai ten hta e, hkinjawng ni laika ka sara ni gaw, tara hpe e, i, grai nna chye ai ni re, i, mungga hpe e, shanhte ni chye ai ni rai timung, kaja wa nan e, Meshiya e Yuda hkawhkam shangai wa na re hpe shanhte ni n chye n re chye ai timung, kaja wa nan e, Madu Yesu Hkristu shangai wa sai nga shiga hpe na shaloi, shanhte ni n lu hkap tau hkalum la ma ai, i, Betlehem masha ni n lu hkap tau hkalum la ma ai, i, ndai zawn na, Madu Yesu Hkristu shangai wa ahkying ten hta e, Yesu hpe n lu hkap tau hkalum la shaloi gaw, dai ngwipyaw simsa ai lam gaw, i, shanhte ni n lu hkam la ai, i, dai chyeju ni hpe n lu hkam la lu nga ga ai re ai, i, nang gaw, i, ndai gaw, i, Yesu Hkristu hpe e, i, n lu hkap tau hkalum la ai ni a sak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi gaw, ngwipyaw ai lam, i, ngwipyaw kabu gara ai lam hpe e, anhte ni n mu mada lu ai, i, rai yang gaw, i, rai jang, anhte Hkrismas ahkying ten hta anhte ni yawng kabu gara lu ai, i, kabu gara lu nga ga ai, i. Rai timung, i, dai ni anhte ngwipyaw simsa ai ngu ai, i, ngwipyaw simsa ai ngu gaw, kabu gara hta grau nna e, anhte ni jan ai, i, anhte dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni a kabu ai lam gaw, anhte ni jahkring jahkra sha rai nga ga ai, i, anhte ni myit mada tawn da ai, anhte ni lu mayu ai, i, lama ma anhte ni lu wa shaloi, anhte ni kabu pyaw lu ai, rai timung, dai gaw, i, jahkring jahkra anhte ni, i, bai hkoi mat ai. Rai timung, dai Madu kaw na ngwipyaw simsa ai lam ngu ai gaw, i, galoi mung, i, kaning re ai hkrit tsang ra ahkying ten hta rai timung, kabu ngwipyaw lu ai chyeju rai nga ga ai. Kaning re ai mayak manghkang lam ni byin wa rai timung, i, dai Madu Yesu Hkristu hpe hkap tau hkalum la ai marang e, anhte ni hkrit tsang ai kata hta rai timung, anhte ni kabu lu ai. Kaning re ai mayak manghkang lam ni du pru wa rai timung, anhte ni kabu ngwipyaw lu ga ai. I, dai majaw, Yawhan laika daw kaba 14, Yawhan laika daw kaba 14 kaji 27 hta e yu dat ai shaloi gaw, ye, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya masade ai, nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn ngai nanhte hpe jaw made ai n rai, nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit, nga ai. Ngwipyaw ai lam, Karai Kasang kaw na ngwipyaw lam gaw, dai ni mungkan masha ni jaw ai ngwipyaw lam hte n bung ai, nga i, ndai Chyum laika hta e, asan sha tsun tawn da i, dai majaw nanhte ni hkrit mung hkum hkrit myit, i, hpa mung i, n tsang ra ai, i, ngai nanhte hpe ngwipyaw lam nanhte hpe jaw tawn da sai, dai ngwipyaw lam gaw, i, mungkan masha ni jaw ai ngwipyaw lam hte n bung ai, mungkan masha ni a ngwipyaw kabu gara ai lam gaw, i, jahkring jahkra sha anhte ni, i, kabu lu ai. Tinang ra ai, i, lama ma awng dang ai hkying ten hta anhte ni kabu lu na, rai timung, Karai Kasang kaw na ngwipyaw lam gaw, kaning re ai yak hkak jam jau hkrum wa ahkying ten hta rai timung, kabu lu ai, i, ngwipyaw simsa lu ai lam hpe e, tsun tawn da lam hpe mu mada lu ai hku re. Dai re majaw, i, mayat sha sagu rem ai ni, shanhte ni grai nna e hkrit tsang ai, i, matsan mayan rai nna e myit kaji karen ai, myit daw myit hten hkrum ai ni, myit daw myit hten hkrum ai rai timung, shanhte ni Madu Yesu Hkristu i shangai chyinghkai sa wa sai, hkye la Madu hpe shanhte ni i kabu gara shiga hpe shanhte ni na la ai shaloi i, dai kabu gara shiga hpe shanhte ni kamsham ai i hte maren, Yesu Hkristu hpe hkap tau hkalum la ai shaloi gaw, ngwipyaw kabu gara ai chyeju ni hpe hkam la lu ai. Shanhte sha kabu lu ai n re, manang wa hpe mung i kabu pyaw shangun lu ai i. Nang gaw dai ni Hkrismat ngu ai gaw, tinang sha kabu lu ai n re sha i, manang wa hpe mung kabu pyaw shangun lu ai Hkrismat i rai ra nga ga ai i, ngwipyaw ai i, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai chyeju hpe dai ni anhte ni hkam la lu ra nga ga ai i. Dai majaw, ndai kalang mi na i, ndai ngwipyaw lam hte seng nna, ndai paji pya hkan langai mi hta e, i, ndai sumla ni amyu myu i, paji pya hkan nga sai kaw na gaw, i, ga baw amyu myu hte shanhte ni madun da ai shara gaw e, ndai simsa lam, ngwipyaw simsa lam ngu nna e, sumla langai hpe e madun da ma ai da. Dai shaloi e, dai ngwipyaw simsa lam ngu ai sumla gaw kaning re i nga yang, ndai hka maru kaba i, hkra leng ni grai sawng wa, hka maru kaba hta e, ndai lungrawk langai mi hta e, ndai u i, u hpum i, u yan nu ni gaw, ndai gara hku na i, u sip i, ndai lungrok kata hta e, ndai shinggan de gaw hka maru ni i grai nna hta kaba wa i, ndai hkamaw nu grai kaba wa ten hta e, ndai lungrawk kata hta e, ndai Usip ni gaw grai nna shan nu ni i, asim asa ai na yup pyaw taw ai i, sumla hpe e, ngwipyaw simsa ngu ai i, ngwipyaw simsa ngu ai ga baw hte e, madun da lam hpe e, mu shaloi gaw i, ndai gaw gara hpa baw lachyum rai ta i, ndaram ting hka leng ni hta taw nga i, ndaram ting i, lamu marang ni hte hka leng ni hta taw nga kata hta, ndai Usip ni, Usip yan nu ni gaw asim sa rai na e, shan nu wa ni yup pyaw, shan nu ni i, yup pyaw lu gaw, kaning rai ngwipyaw simsa lam hpe mu mada lu na i, rai timung i, dai ni anhte Karai Kasang a ngwipyaw simsa lam ngu ai gaw i, kaning rai hka leng ni, kaning rai maru ni, du pru wa rai timung, dai kata hta ngwipyaw simsa hte i, anhte nga lu ai ndai gaw i, dai ni anhte i, Madu Yesu Hkristu a ngwipyaw simsa lam i, rai nga lam hpe e mu mada lu ai i, ndai gaw, dai ni anhte hta e i, Madu Yesu Hkristu kaw na hkam la lu ai ngwipyaw lam gaw i, ndai baji hte e bung ai hku rai nga i, ntsa lam hta gade mi hka leng ni, kaning rai maru ni, kaning rai tsin-yam ni, kaning rai manghkang ni, du pru wa rai timung, anhte i, anhte myit kraw lawang kata hta e, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai shaloi gaw, dai ngwipyaw kabu gara, myit sim myit sa ai hte e, dai maru kata kaw na anhte ni ngwipyaw lu ai i, manghkang mahkra hpe e, lai di lu ai, chyeju ni hpe e, anhte ni hkam la lu na rai nga ga ai re. Dai re majaw, i tsawra ai nu wa ni, dai ni Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ngu ai gaw, anhte yawng kabu ngwipyaw lu na matu, anhte hpe tsawra myit madun ai i, anhte hpe mara dat ya ai, anhte hpe e Karai Kasang hte bai htinglu htinglai ya ai i, Karai Kasang hte tsan gang mat wa sai kaw na, Karai Kasang hte bai ni htep wa lu na matu htinglu htinglai ya re i, matsan yak hkak jam jau ai, myit daw myit hten hkrum nga ni i, myit kaji karen hkrum nga ni a matu shangai chyinghkai sa wa ai lam rai nga ga ai i, ndai gaw dai ni anhte mungkan shinggyim masha yawng a matu i, kabu hpa shiga i, sumsing kumhpa, sumsing kaw na jaw ya kaba dik ai kumhpa hpe e hkam la lu nga ahkying aten re. Anhte sha hkam la lu n re sha i, manang wa mung kabu pyaw lu u ga i, dai ni anhte ni tsawra myit ni hpe e madun let e, shada da daw jau hkat i, shada da mara dat hkat i, shada da htinglu htinglai let e, myit hkrum myit ra hte Hkrismas ahkying aten hta e, dai Madu kaw na i ngwipyaw ai chyeju ni hpe e hkam la lu nga mu ga, ngu na i, Karai Kasang a mungga hte e, ndaram mi hte n-gun atsam jaw nngai law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.